Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон адӕмы историйы уӕззау мысинаг. Дыууын фарастазы размӕ Дзау районы стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн бабын Хахиты хъӕу. Фӕаивдӕр уыдзӕнис нӕ горӕты ӕддаг бакаст. Нӕ республикӕйы территорийыл ӕрӕвнӕлдтой ӕфснайӕн куыстытӕм. Нӕ бӕстӕйы иууыл раззагондӕр мыхуыры фӕрӕзтӕй сӕ иу 25 азы размӕ фыццаг хатт мыхуыры рацыд газет «Республикӕ». Президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ Цхинвал нысаниуӕгджын бонты хуындзӕнис Сталинир. Ацы хъуыддагӕн ис егъау нысаниуӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ историктӕ дӕр загътой сӕ хъуыдытӕ. Президент Бибылты Анатоли йӕ къух бафыста Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Цхинвалы раздӕр ном Сталинирӕй нысаниуӕгджын бонты пайда кӕныны фӕдыл историон мысынад бахъахъхъӕнын ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизыл 75 азы цы хӕсты цытӕн барамындыл. Барамынд ӕхсӕнады сӕвзӕрын кодта дискусситӕ. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг историон зонӕдты кандидат Пухаты Къоста куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг горӕты ном раивын нӕу, фӕлӕ у историон рӕстдзинад сӕндидзын кӕнын. Афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ Сталиниры номӕй пайда кӕндзыстӕм Стыр Фыдыбӕстон хӕстимӕ баст бӕрӕгбонты ӕмӕ хӕстимӕ баст мысӕн бонты сӕрмагонд мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы. Этот указ, он наполнен каким-то особым содержанием. Этот резонанс, я бы сказал так, что он активно обсуждается в обществе. В основе вот этого резонанса в немалой степени лежит, с одной стороны, может быть, кто-то невнимательно прочитал, как у нас говорится, Орикомананын Цхинвал переименовали. И это муссируется, мусолится на самых разных уровнях и на улице, и везде. Что имеется в виду? Во-первых, это не какой-нибудь запретительный документ, а напротив, разрешительный. И он не обязует строго никого называть Цхинвал Сталиниром. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Цхинвал 1934 азы раивтой Сталинирӕй. Мамӕ ноджы ӕхсызгондӕр уыди, кӕй загъта, Цхинвал хуындзӕни Сталинир, алчидӕр нӕ. Короче говоря, цума мӕнӕ лӕг райгуырди, афтӕ фесты носыны хосӕй. Не сӕрӕн бон бирӕ мах аргъ кӕндзыстӕм. Цы хуыздӕр лӕуди нӕ бони хуыз кӕндзыстӕм нӕ бон суа уымӕй. Мӕ фӕнды Сталин номыл уай. Цӕмӕ сӕуи раст лӕг уыди, хорз лӕг уыд мӕ ай тыххӕй. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты директор, историон зонӕдты кандидат, доцент Гаглойты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕхсызгон уыд ацы барамынд ӕмӕ хӕстӕй хӕцы нӕ президенты рахӕсгӕ уынаффӕйы фарс. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыимӕ баст сты бирӕ ӕвӕрццаг фактортӕ. Я был приятно удивлен, когда я уже и прочел сам указ, и это очень хорошо. Что касается вот этого указа, он очень своевременен. И вот я родился в городе Сталинир. Я бы хотел, чтобы я дожил до такого времени, те наши дети, которые будут рождаться в Цхинвале, да, чтобы у них место рождения было записано город Сталинир. Ныры онг дӕр Сталинир Цхинвалы цӕрджытӕй бирӕтӕ стыр нысаниуӕг дӕттынц ӕмӕ йын кад кӕнынц Сталины номӕн. Абоны онг дӕр нӕ горӕты сӕйраг уынгтӕй сӕ иу хӕссы Сталины ном ӕмӕ бирӕ хъӕуты йын сӕвӕрдтой цыртытӕ дӕр. Мы не можем, значит, игнорировать тот факт, что на фронт уходили десятки тысяч наших отцов и дедушек, которые уходили из Сталинира, не из Цхинвала. И их память тоже надо уважать. И я еще раз говорю, никакого обязательного рычага тут нету. Никто не переименовывает Цхинвал. Если будет такая необходимость когда-то и возникнет, то это будет сделано исключительно в установленном порядке и по согласованию, и после широкого обсуждения. Гӕззаты Еленӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон. Рацыд дын фарастазы, фӕлӕ ирон адӕмӕн ацы бон баззад уӕззау мысинагӕй. Дын фарастӕм апрелы 1909 фыццӕгӕм азы Дзауы районы стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн хъӕу ссис зӕххы ӕмвӕз. Уысмӕ ӕрбайсӕфт Дзауы районы Хахиты хъӕу. Ӕрдзы фыдауындӕй раскъуыд къӕдзӕх ӕмӕ йӕ быны фӕкодта ӕнӕхъӕн хъӕу. Уыцы стыр трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. 1995 азы 29 апрелы боны 12 сахатыл Дзауы районы ӕрцыд стыр зӕххӕнкъуыст ӕмӕ аскъуыдта фӕндзайӕ фылдӕр адӕймаджы цард. 29 азы размӕ ӕрцӕуӕг стыр зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн тынг бахъыгдард Дзауы район. Дзау йӕхӕдӕг дӕр ныппырх ӕнӕхъӕнӕй. Фӕлӕ иуыл стырдӕр трагеди ӕрцыд хӕххон хъӕу Хахеты. Цалдӕр уысммӕ ӕрдзы фыдаудӕн ми аскъуыдта хъӕуы цӕрджыты цард. Фӕмард сты дӕсгай адӕймӕгтӕ, бирӕтӕн нал ссардтой ӕгӕрыстӕмӕй сӕ мӕрдон буӕрттӕ дӕр. Сейсмологон хъусдарды историйы ацы бынаты ахӕм стыр зӕххӕнкъуыст никуы ма рцыд. Трагеди ӕрцыд, Гуырдзыстон та радон хатт ирон адӕмы скуынӕг кӕнын куы сфӕнд кодта, уыцы фыдтуг рӕстӕджы. Хахеты хъӕу ӕнӕхъӕнӕй дӕр бацис, фараст бал йӕ тыхы кӕмӕн уыд, уыцы зӕххӕнкъуысты амӕттаг ӕмӕ фӕцис хохы фахсӕй чи раскъуыд, уыцы сыджыты бын. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕмард 40 адӕймаджы. Хъӕуы цӕрджытӕй ма сӕрӕгасӕй аирвӕзтысты ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы. Уыцы ӕнамонд рӕстӕджы уыдон хъӕуы нӕ уыдысты ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн аирвӕзтысты мӕлӕтӕй. Ӕрдзы фыдаудӕн амӕттӕгтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уыдаиккой фылдӕр, фӕлӕ уыцы бон Дзауы районы цӕрджытӕ ӕрӕмбырд сты поселочы центры митингмӕ. Хӕсты уӕззау рӕстӕджы фӕстиуӕгӕн стыр зындзинӕдтӕ бавзарӕг адӕмы бахъуыд ноджыдӕр иу стыр трагеди бавзарын. Зӕххӕнкъуысты фӕмард сты ӕртӕ ахуырдзау сывӕллоны дӕр, уыдоны ссардтой Дзауы поселочы скъола-интернаты бӕстыхайы пырхӕнты бын. Зӕхх ӕнкъуысти алы сахаты мидӕг. Ӕмӕ-иу все это сопровождалось подземным гулом, куыд мӕнӕ сӕфсӕрд, хофта-иу ныууынӕргъыдта зӕхх. Ӕмӕ сӕ фӕстӕ уже байдтой ӕнкъуысӕн, толчки. Мӕ хосы хабар куы рцыди, уӕд зӕххы сӕфтӕ уыдысты бынӕй уӕлӕмӕ нӕ, фӕлӕ горизонтальный толчки куыд загътой спасательтӕ, геологтӕ Мӕскуыйӕ. Мӕхӕуи фесӕфта мӕ носы хъӕуы. Хосы хух бадтис чъере уӕлӕ. Ӕмӕ сӕсты фӕныкъуылдмӕ сӕмбӕлдис уӕртӕ уыцы хохыл. Мӕ та сын уыди уӕлмӕрдмӕ хохетӕн, мӕ носы ран. Мӕ уыцы хохыл сӕмбӕлди, уый дӕр фехӕлдта. Считанные доли секунды уый ракалд хайас масти. Мӕ хос ранок хъӕу сӕ бынӕй фӕсис, афтӕ ахаста, ударная волна. Гӕджитӕй Леонти хум кодтой уӕртӕ уыцы ран базадтӕ, галтимӕ афтӕ, галтыл хум кӕнын часырон. Мӕ мын чодам але ракастысты машинӕтӕ куы федтон, дӕр охайсы хабармӕ федтой галтӕ. Ӕд гутон алӕг воздухы фӕсидысты, ударная волна сӕ систа. Зӕххӕнкъуысты фӕстиуӕгӕн фӕмард бирӕ адӕм, уыдон нымӕцы Гуырдзыстоны дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ республикӕйы ныхмӕ сӕ фыдаудӕн архайд уӕддӕр нӕ ныууагътой. Уыдонӕн дунейы бӕстӕйы бирӕ ӕххуысгӕнджытӕ разынд, ирон адӕм та сӕ уӕззау уавӕры баззадысты ӕнӕхъусдард. Уый нӕ, фӕлӕ ма Гуырдзыстон фехӕлдта ӕппӕт этикон ӕмӕ моралон нормӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй фехста хӕрзаудӕн ӕххуысы галона, кӕцы нӕм цыд Цӕгат Ирыстонӕй. Фӕстӕдӕр Гуырдзыстоны уӕды президент Звиад Гамсахурдиа, кӕцы иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ арӕзта ӕнӕсӕрфат куырдиӕттӕ фӕсарӕйнаг журналисттимӕ ныхас кӕнгӕйӕ, зӕххӕнкъуыст фӕкодта уӕрӕсейаг ӕфсӕдты аххос. Хахеты хъӕуы трагедийы амӕттӕгтӕн Синагуры хъӕуы ӕвӕрд ӕрцыд номарӕн цырт, ӕмӕ ӕрвылаз дӕр 29 азы размӕ ӕрцӕуӕг трагикон цаутӕ нӕ адӕм ӕрымысынц хъыгзӕрдӕйӕ. Гобозты Агуындӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Дзауы поселочы кады ӕмӕ мысӕн аллейӕйы 1900 фыццӕгӕм азы зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты номыл арӕзт цыртыл ӕвӕрд ӕрцыдысты дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Цырты размӕ ӕрӕмбырд сты районы цӕрджытӕ, зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Дзауы районы администрацийы кусджытӕ, администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы сӕргълӕудӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу ӕсмӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Ӕмӕ ма абон президент Бибылты Анатолий ӕрсидт нӕ бӕстӕйы ӕмбӕстӕгтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕджы официалон сайтыл мыхуыр цы сидт ӕрцыд, уым дзырдӕуы: Дыууын фараст азы размӕ Хуссар Ирыстоны ӕрцыд стыр зӕххӕнкъуыст, кӕцы амӕттаг систы фӕндзай фараст адӕймаджы. Дӕсгай адӕймӕгтӕ фӕцӕф сты ныппырх Дзауы районы центр. Ӕрдзы фыдаудӕны фӕстиуӕгӕн зӕххы бын фӕцис Хахиты хъӕу ӕмӕ абоны онг дӕр зынынц уӕды зӕххӕнкъуысты фӕстиуджытӕ. 30 азы фӕстӕ дӕр ацы трагеди нӕ адӕмӕй рох нӕу. Мах нӕ зӕрдыл дарӕм фӕмардуӕвджытӕй алкӕй рухс ном дӕр, дзырдӕуы президенты сидты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Загътой йын фӕстаг хӕрзбон. Абон Иры дзыллӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодта Ирыстоны аккагдӕр гоймӕгтӕй сӕ иу Тадтаты Тимуры. Уый раджы ацыд Ирыстонӕй Санкт-Петербургмӕ цӕрынмӕ, фӕлӕ йӕ фӕдзӕхст уыд, цӕмӕй йӕ бавӕрой йӕ райгуырӕн хъӕуы. Абон Тимурӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ зындгонд ӕмбӕстаджы фӕстаг фӕндагыл афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбамбырд сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ, фӕмардуӕвӕджы хиуӕттӕ, йӕ бирӕнымӕц ӕмгӕрттӕ, интеллигенцийы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, республикӕйы къухдариуӕгад Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ загъта Тадтаты бинонтӕн. Тимур Алексеевич ныфс кӕй уыд ӕрмӕст бинонтӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстонӕн, уый алчидӕр зоны, уый бӕрӕг у. Стыр бузныг йӕ сӕрды тыххӕй, йӕ хӕсты тыххӕй, йӕ Ирыстон ӕмӕ йӕ ирон адӕмы уарзондзинады тыххӕй. Стыр ном ныууагъта Тимур Алексеевич ӕмӕ уыцы ном алхатт дӕр хъуысин, уыцы номӕн алхатт дӕр алы ирон адӕм дӕр кад кӕнджысты. Ӕмӕ мӕ фӕнды хатыр ракурын бинонтӕй. Уый тыххӕй мӕ абон цы рӕстӕг у, уымӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, йӕ фарсмӕ не сты йӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ дунейы адӕм кӕсытӕ бӕччӕном сӕвгӕ дӕр нӕ бакодтаиккой. Тимур Алексейы фырты ӕгъдау, рӕдаудзинад ӕмӕ тыхст адӕймагӕн баххуысы тыххӕй дзырдтой Санкт-Петербургмӕ-иу чи ныццыд, уыцы ирӕттӕ се ппӕт дӕр. Ацы горӕты уый фӕцард йе взонджы бонтӕй йӕ амӕлӕты бонмӕ. Тимур Алексейы фырт ӕххуыс кодта нӕ фӕсивӕдӕй Санкт-Петербурджы Петр Лезговты номыл физикон культурӕ, спорт ӕмӕ ӕнӕниздзинады национ паддзахадон университетмӕ ахуырмӕ чи бацыд, уыцы студенттӕн. Стӕй-иу Ирыстонӕй ацы горӕтмӕ хос кӕнынмӕ чи ныццыд, уыдонӕн. Стӕй спортсментӕн ӕмӕ суанг зонгӕ кӕимӕ нӕ уыд, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ ӕрвылхатт дӕр йӕ ӕххуыс уыд зӕрдӕбынӕй. Тадтаты Тимур кӕмӕн баххуыс кодта, уыдон сты сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕмӕ йын абон хъынцъым кӕнынц йӕ амардыл. Кӕд ӕмӕ Тимур йӕ царды фылдӕр рӕстӕг Санкт-Петербурджы фӕцард, ам рацыд йӕ царды фӕндагыл, уӕддӕр йӕхи фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ уый бавӕрдтой йӕ райгуырӕн хъӕу Дидмухайы, йӕ ныййарджыты фарсмӕ. Тадтаты Алексейы фырт Тимур йӕхӕдӕг дӕр уыд спортсмен, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ стыр хъусдард здӕхта спортыл хӕст фӕсивӕдмӕ. Нӕ республикӕйы аивадон гимнастикӕйы федерацийы президент Цхуырбаты Земо ӕрдзырдта, нӕ кадджын ӕмзӕххонимӕ фембӕлдтӕ цы тӕлмӕнтӕ ныууагътой, уыдон тыххӕй. Шумно помогать не любил. Он делал это очень деликатно. И вообще вот такой помощи нет цены, когда ты ее не ощущаешь. Это уже идет, остается в сердце такая помощь. И мы, конечно, вот эта благодарность, она как большой такой теплый ком, который остается в душе, и мы ее чувствуем и будем чувствовать всегда. Спасибо ему большое за все, что он сделал для нас, для других людей. И память о нем просто никогда не иссякнет, и мы никогда его не забудем. Тадтаты Тимурӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн сӕ хъуыды уыд иу: Ирыстон та йӕ аккагдӕр фырттӕй сӕ иуы кӕй фесӕфта. Цоциты Марианнӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фснайынц фӕндӕгты фӕрстӕ, лыг кӕнынц бӕлӕсты къалиутӕ. Пандемийӕмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ хуыздӕрырдӕм ивы нӕ горӕты таг бакаст. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цалцӕг цӕуынц горӕты уынгтӕ дӕр. Абон нӕ исӕн къорд азылд ӕмӕ бынӕтты федта кусджыты архайд. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты кусджытӕ абон ӕрӕвнӕлдтой республикон нысаниуӕджы сусӕ фӕндӕгтӕ ӕмӕ Транскамы хуссар хайы ӕфснайынмӕ. Фӕндагмӕ зилджытӕ ӕфснайынц фӕндӕгты фӕрстӕ, лыг кӕнынц бӕлӕсты хус ӕмӕ уӕлдай къалиутӕ. Ведомствойы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы куыст бакӕнынц алы аз дӕр. На сегодняшний день мы проводим работы на Ленигорской дороге, на Знаурской дороге и на Транскаме. Это значит уборка мусора, обрубка кустарников, покос травы, планировка обочин, устройство кюветов. Республикӕйы дарддӕр дӕр куыст цӕуы фӕндӕгты инфраструктурӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл дӕр. Хӕрзарӕзт цӕуынц горӕты уынгтӕ, фӕндӕгтӕ арӕзт цӕуынц районтӕм. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ацы аз республикӕйы хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты аст уынджы. Коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн цы уавӕр сывзӕрд, уымӕ нӕ кӕсгӕ нӕ бӕстӕйы ӕрывнӕлдтой инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Горӕты уынгтӕй сӕ иуы, Кимы уынгыл ӕрывнӕлдтой арӕзтадон куыстытӕм. Ам ивд цӕуынц зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ. В данный момент проводятся работы по замене коммуникаций, а после замены коммуникаций мы приступим к благоустройству. Фӕстаг цалдӕр азы фӕндагаразджытӕ бакодтой стыр куыст. Цхинвалы хӕрзарӕзт ӕрцыдысты дӕсгай уынгтӕ ӕмӕ сӕдӕгай километрты бӕрц та автомобилон фӕндӕгтӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы генералон директор Мӕхъиты Семен куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыст дӕр ӕххӕст цӕуы гъӕдджынӕй ӕмӕ афоныл. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Газет кӕддӕриддӕр архайдта алы ран дӕр фыццаг информацион ресурс уӕвыныл. Ныр дон 5 азы дӕргъы газет республикӕйы аудитори кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Сӕ куысты профессионалтӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй кусой фыццаджыдӕр сӕ кӕсӕджы интерестӕ хъахъхъӕнгӕ, фыссой нӕ паддзахады ӕппӕт цардуагон къабӕзтыл. Нӕ коллегӕтӕм мах дӕр арфӕ кӕнӕм сӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм сӕ архайды дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Растдӕр дыууын фондз азы размӕ мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны иууыл фылдӕр кӕй кӕсынц, уыцы газет «Республикӕ». Бирӕтӕн уый ссис сӕ уарзондӕр мыхуыры орган ӕмӕ йӕ рафыссынц ӕрвылаз дӕр. Газеты редакцийы коллектив у ӕвзонг ӕмӕ куыстхъом. Ныры рӕстӕджы ам кусынц республикӕйы иууыл курдиатджындӕр журналисттӕй цалдӕр. Фӕлӕ алы хатт афтӕ нӕ уыд. Газеты бындурӕвӕрӕг ӕмӕ йӕ ӕнӕраивгӕ редактор Хъоцыты Андрейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, газет фыццаг мыхуыры цӕуын райдыдта куыд спортивон фӕсивӕдон газет, афтӕ. Надо вернуться в далекий 95 год. Это начало года, когда вышел первый номер газеты «Гол». Это была спортивная газета «Наличные средства». После чего я обратился к тогдашнему руководителю республики. Он тогда был не президентом, а председателем Верховного Совета Людвиг Алексеевич Чебиров, мой уважаемый педагог, с предложением сделать такую газету государственной, потому что в нашей спортивной республике, безусловно, такого издания до сих пор не было. И тогда Людвиг Алексеевич предложил сделать ее молодежно-спортивной. Мы договорились, и так появилась газета, которая получила название «Молодежь Осетии». Нӕ республикӕйы рӕзтимӕ иумӕ размӕ цыд газет дӕр, ӕмӕ дыууӕ фӕндзӕм азы йӕ ном раивд ӕрцыд республикӕмӕ. Ныры рӕстӕджы газеты коллективы кусынц курдиатджын журналисттӕ. Уыдонӕй цыппар, уыдон нымӕцы сӕйраг редактор дӕр сты Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисттӕ. Газеткӕсджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон газет фылдӕр рафыссынц йӕ историон ӕмӕ аналитикон уацты тыххӕй. Газеты коллектив алы хатт дӕр агуры ног цымыдисон темӕтӕ. Алчи нӕ зоны, фӕлӕ нӕ бӕстӕйы райрӕзты фӕдыл къорд хъуыдыйы райгуырдысты газет республикӕйы редакцийы. В газете фактически и пишется обо всем. Это и аналитика, и политика, и культура, и интервью бывает, и спорт, конечно же, молодежная тематика, то есть обо всем. Фӕлӕ газеты сӕйраг миниуӕг у уый, ӕмӕ йӕ журналисттӕ алы хатт дӕр ӕргом кӕй дзурынц не хсӕнады размӕцыдӕн ныхдур цы фӕзындтӕ сты, уыдон тыххӕй. Газеткӕсджытӕ уарзынц ӕмӕ ӕууӕндынц сӕ уарзон мыхуыры органыл, кӕддӕриддӕр ӕнӕрхъӕцӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц йӕ алы радон номырмӕ дӕр ӕмӕ йӕ бакӕсынц зӕрдиагӕй. Республику покупаю, и я интересуюсь, что у нас происходит в республике. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм газеты коллективӕн ӕмӕ сын зӕгъӕм ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Четкъоты Регина, Тыбылты Алан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта газеты коллективӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ профессионалон архайд ӕмӕ хисӕрмагонд царды. Газеты коллективӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы ирд ӕмӕ цымыдисон куыст, зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕгӕрон аивадон фантазийы зӕрдӕуарфӕ. Абон ма президент Бибылты Анатолий йӕ къух бафыста газет «Республикӕ Хуссар Ирыстоны кады грамотӕ схорзӕхджын кӕныны тыххӕй барамындыл. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы, асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 9 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.